Ткъа бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга: «إنما يؤمن بآياتنا», баккъала а, шен аяташка, шен Къуръане ийман диллинарш, муьлш бу уьш? «الذين», уьш бу уьш, «إذا ذكروا بها», оцу Къуръанца шайна хьехам бичи, Дала хӀара боху шуна хӀокху аятангахь, хӀокху аятангахь Дала хӀара боху шуна бохуш, и Къуръан аят шайна хьа а доьжуш, и аяташ шайна билгалдохуш, шайна хьехам бичи, хӀунда аьлча дерриг аят хьехам бу, и аяташ шайна хьадешчи, «خروا سجدا», АллахӀан муьтӀахь хиларца сужуде оьгу уьш. Оцу аяте хьехам тӀелоцу цара. Оцу аятанга боьрзу уьш, оцу хьехаме боьрзу уьш, АллахӀан муьтӀахь хиларехь совбовлу уьш. «وسبحوا بحمد ربهم», шайн Далла хастамаш барца, Дела цӀанвеш, «СубхьаналлахӀи» бохуша, Дела цӀанво цара. «وهم لا يستكبرون». И аяташ шайна хьадешчу хенахь, Дала шайга хьабеш хила болуш болу кхайкхам, оцунна тӀаьхьадаза а, Далла тӀедерза а, и аяташ къобалдан а куралла еш бац уьш. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع», боданашкахь, шайн дӀабуьйшу меттигашкара, шайн догӀмаш хьалаойбу цара. Далла Ӏибадат дӀахӀуьтту уьш. «يدعون ربهم خوفا وطمعا», АллахӀ Делах кхоьруш болуш цхьана агӀор, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш болуш. АллахӀ Деле доьху цара боданашкахь, шайн догӀмаша, шайн дийшина меттигера хьала а гӀиттайой. «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна деллачу даьхнех комаьрша бу уьш, сагӀанаш луш бу уьш, Далла дезахь закат луш бу уьш. Уьш бу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала ша доссийна долуш долу Къуръане ийман диллинарш. Ша доссийна хила долуш долу Къуръан бакъдинарш уьш бу боху. «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». Иштта шен аяташка ийман диллина, шен Къуръане ийман диллина хила болчу муъминунаш, ша царна кечдина хила долуш долу ниӀматаш царна хаьаш ма дац боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша царна кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш ма ца хаьа царна. «جزاء بما كانوا يعملون». Аса Къуръан тӀедерзарца, хьехаме бахкарца, шен дозанаш лардарца, цара дуьнен чохь шех кхерар бахьана долуш ша царна бекхаман кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш хаьаш ма бац уьш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون». Дуьнен чохь шен ма-тов а лелаш, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна лелаш верриге, шен дегӀан лаамаш Ӏадда а битина, шен дегӀаца а къийсина, шеца дош долу шайтӀанах а къийсина. Ша реза вахе, шен къахьегна хила волуш верг цхьатерра хир ву моьтту шуна шен гергахь? И ши цхьатерра вац шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шен гергахь ши цхьатерра вац шуна. Ай, бусалба вежарий, маьждигаш дӀакъевлина масех бутт белира вай. Уьш дӀакъевлинчу замангахь вай маьждигаш хьан ца доьллу те бохуш, чӀогӀа сагатта дара вай. Тахана маьждигаш хьадиллина, маьждигаш чохь жамаӀат яц. И хӀун ду те? Вай дуьххьара дина хила долуш къамелаш нифакъал хилла те вайгахь? Баккъала маьждигаш хьаделла а диллина, чу даха лаьаш хилла те вай, я хабар дийца лаьаш хилла те вай? Хаттар дайна шен хӀоранна. ХӀора куьпахь долуш долу маьждиг даьсса хӀунда ду шуна? Шуна ца веза АллахӀ Дела? Шуна ца веза Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Шу ца кхоьру юха АллахӀ Дала кхин боккха бала а боссийна? Вай хӀаллакдина ца кхоьру те вай? Хьадиллина маьждигаш ду. АлхьамдулиллахӀ. ПаргӀато ю, маьждигаш даьсса ду. Уьш дӀакъевлина долу замангахь массо а агӀор къамелаш дора вай, тахана хьадиллина ду, тахана бусалба нах мичахь ду вай? Дера ду дийшина Ӏаш. Дера ду телевизор хьалха. Дера ду телефонаш чохь. Ай, бусалба вежарий, само ян езаш ду шуна. Самадовлалаш. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, АллахӀ Дала Шена тӀевирзинчун бен беркат дийр долуш дац шуна кху дуьнен чохь. Шех дӀавирзина хила волчун цхьана а хӀумангахь беркат хир дац шуна, син паргӀат хир вац шуна иза, са бӀаьрзделла хир ву шуна иза. АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь хьан сов мел волу, Дела реза волуш хила долуш долу Ӏибадаташ ахь дукха мел до, дика белхаш ахь мел бо, къинош хьоьгара кӀезиг мел дуьйлу а, тӀаккха хаалур ду хьуна иза ийман чам. ТӀаккха паргӀат хир ву хьо, наха паргӀат хир бу хьан, са паргӀат дер ду хьан, тӀаккха ирсе вахар хир ду хьуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шена Ӏибадат дан хаза дойла вайна. Делан элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, жамаӀатехь ламаз дар. فمن أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب سنته. Делан элча веза бохуш верриге, баккъала Делан элча веза бохуш верриге, цуьнан Делан элчан суннат дезар ду цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀе маьждиге вахар, иза Делан элчан суннат ду-кх. Делан элчанна тӀевеана хилла цхьа сахьаби, Ӏабдулла ибн Умм Мактум. И Ӏабдулла бохуш хилла волуш волу и сахьаби, бӀаьрса дика доцуш хилла иза. ХӀинца тӀедоьхна очкеш хилча ма, гатам бара цуьнан, делахь и очкеш ца хилла, тӀаккха шен боданашна ма майъанехь, боданехь хӀумма гуш ца хилла цуьнан. Цо аьлла тӀаккха: «ХӀай Делан элча, киг лаьцна маьждиге вало накъост вац ша. Маьждиге вало накъост вац шен, шена ахь бакъо елча, ламаз шен цӀахь дийр дара ша», аьлла. БӀаьрса ца хиларна боху цо иза. Киг лаьцна стаг ца хиларна боху цо иза. Тахана бӀаьрса а ду вай, могушалла мича хьур ю ца хууш ду вай, хехка машенаш ю вай, массо а хӀума ю вай, паргӀато ю вайгахь, амма вай дац. ХӀай Делан элча, бӀаьрса дац шен, киг лаьцна маьждиге вало накъост вац шен. Дайта мегий ша цӀахь ламаз, чохь ламаз дан мегий ша аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрса а цуьнан ца хилча, цуьнан доьзал а ца хилча, паргӀато яла еза ша хӀокхунна аьлла, элчано паргӀато елла хилла цуьнга. Дехьа хьайн цӀахь ламаз аьлла. Юха и букъ тоьхна дӀавоьдучу хенахь, юханехь Делан элчано мохь тоьхна цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла цуьнга: «هل تسمع النداء بالصلاة؟ حي على الصلاة. Хьавола ламазе. حي على الفلاح. Хьавола, ирсанга хьавола, декъала хиларе хьавола, декъала хиларе хьавола», бохуш азан дечохь хезий хьуна? Ӏабдуллас элира: «Делан элча, азан хеза ма хеза шена. Хаза ма хеза шена», аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Делахь, Ӏабдулла, жоп дала дезар ду ахь, маьждиге хьаван везар ву хьо», аьлла-кх. Вайна хезий «حي على الصلاة» бохуш? «حي على الفلاح، حي على الصلاة» бохуш вайна ца хеза. Вайга хӀун эр дара вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха? Цундела Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш хила волуш волниг, Делан элча хьайна юккъехь волуш санна, хьайна юккъехь волуш санна, ваха везаш ву-кх хьуна хьо нагахь санна, и элча хьайна везахь, цуьнан шафаӀат хьайна дезахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Делан элча вайна юккъехь ву-кх тахана а, хӀунда? Цуьнан суннат охьадиллина долу дела. Делан элчан некъ охьабиллина бу къеггина. ТӀаьхьаваза Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьаэца Делан элчан весеташ. Хьаэца Делан элчан хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна. Цуьнан совнаха ахь дина хила долуш долу ламаз. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 25 ламаз ахь дина санна ял хуьлуш ю боху. Тахана дӀахӀоттахьа, делкъа ламаз 35 дехьа. Мел хала хир дара иза. Вай догӀмашна мел дазлур дара иза. 35 ахь делкъа ламаз дича, я пхьуьйра ламаз дича. И цхьа ламаз, эцу маьждиге а вахана, и жамаӀатехь цхьа ламаз ма диннехь, 35 и ламаз дина санна, АллахӀан комаьршо яй иза. АллахӀ Дала вай Ӏибадаташ мелла сов дахархьама, вайх бинчу къинхетаман луш ма ю вайна и ял. АллахӀ Дела хӀокху дуьнен чохь вай ша дерриге а гуттар а чӀогӀа шена Ӏеса хилча а, АллахӀ Дела цхьаьллиг цхьа хӀума оьшуш дац шуна, вайн элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дерриге а инзаре даккхий ийманаш долуш хилча а, АллахӀ Дала тӀекхета шен эшам хуьлуш хӀума дац. АллахӀ Дела кхачаме ву. Вай Ӏибадатах АллахӀ Дела кхачаме ву. Вай ду эцу АллахӀе хьашт хилалаш. Вай ду эцу АллахӀ Делан къинхетаме хьашт хилалаш. Вай ю и цхьа гӀийламаш. Вай ду мисканаш, хӀай бусалба вежарий. Цундела Делан элчанна тӀаьхьадовзийла вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу ламазе вахарех уггар деза ламаз ду Ӏуьйра ламаз. ХӀунда ду иза аьлча, Ӏуьйранна гӀатта хьуна ницкъ беза дела. Ӏуьйранна хьалагӀатта хьуна Дела везар хьан даг чохь хила деза дела. Ӏуьйранна боданашка хьалагӀатта Делан элча везар хьан даг чохь хила деза дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏуьйранна боданашка хьалагӀатта хьо ялсаманен шовкъе хила веза хьан даг чохь. Цундела и ша дерриге вайгахь ца хилча, вай ца хӀиттало боданашкахь. Вай мах хьала ма баьллинехь, хьала ма гӀеттинехь дича мега иза бохуша, дукхабеш, хӀинца иштта Ӏаш бу, хьала ма гӀетта дича мега, ца мега. АллахӀ Дала тоьхна хилча хенахь дан дезаш ду и ламаз. Ца мега. Делахь эцу Ӏуьйра ламазе веача къаьстина дуккха дозаллаш ду-кх, сов даьхна, уггаре хьалха хӀун ду? Уггаре хьалха дер ду, АллахӀ Делан Ӏуьналлехь хир ву-кх хьо. Ӏуьйра ламазе жамаӀате веача, юха Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву-кх хьо. АллахӀ Дала Ша Ӏалашвийр ву аьлла, Шена тӀелаьцна ву-кх хьо. Ӏуьйра ламазе вахана хила волуш волу стагана новкъа хьовзам бар тӀехь бусалба динахь дика лаьр дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Ша Шена тӀелаьцна боху дела иза. Дала Шена тӀелаьцна хила волуш волу стаганна чам байар тӀехь чӀогӀа кхераме долуша, АллахӀ Дала Шен Ӏуьналлехь, массо а агӀор тавфикъ даларца, хьо вочу хӀуманах Ӏалашварца, хьо зуламе вожарх Ӏалашварца, хьо Ӏесалле вожарх Ӏалашвеш ву-кх хьо, эцу дийнахь чохь Ӏуьйра ламазана жамаӀате хьо веанчу хенахь. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «من صلى الصبح في جماعة», жамаӀатехь Ӏуьйра ламаз динарг мила валахь а, «فهو في ذمة الله», АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. Юха Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза боху. Цундела уггаре хьалха хьо Ӏуьйра ламазе вахча хьуна хуьлуш болу пайда бу хьуна иза, АллахӀ Дала оцу денахь хьо зуламах Ӏалашварий, фитнах Ӏалашварий, хьо Ӏесалле вожарх Ӏалашварий, иштта кхин долуш долчу хӀуманах Дала хьо ларвеш ву хьуна. ШолгӀа цуьнан болуш болу пайданаш пайда хӀун бу? Ерриге буьйса денйина санна ял хуьлуш ю хьуна. Ӏуьйра ламазе вогӀу хьо, 20 минот йойу ахь цигахь. Эцу 20 минотехь ван а веана, Ӏуьйра ламаз дина дӀавахча, и ерриге буьйса, маьркӀажа хан хилчхьана, Ӏуьйра хан хиллалц йолуш йолу ерриге буьйса лоруш ю. И ерриге буьйса юкъара а ца йолуьйтуш, цхьана а хӀуманна юкъара а ца волуша, и са хиллалц ахь Ӏибадат дича, хьуна хуьлуш йолу ял хуьлуш ю хьуна, диъ цхьана Ӏуьйра ламазан маьждиге вахча. Мел доккха хӀума ду иза. Иза-м АллахӀ Дала юха тӀаккха боху, вайх бина къинхетам бан и. Хьан дина вай ерриге буьйса денъеш? Ерриге буьйса денъеш, Ӏуьйра хан хиллалц ламаз ас-м ца дина. И дан сан ницкъ ца кхаьчна. Амма Ӏуьйра ламазе веана хьо, дерриге буьйса Ӏибадат дина санна, АллахӀо хьан тептар тӀе дӀаяздеш хьуна Ӏибадат ду-кх хьуна. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг мила валахь а, «فكأنما قام نصف الليل». Ах буьйса денйина санна ял хуьлу цунна. Ах буьйсанна Ӏибадат дина санна ял хуьлу цунна. Ӏуьйра ламаз жамаӀате вахча, хӀокху машенаш дӀасахоьхкуш болу, вай юьртахойшка боху ас. Эшарш а лоькхуш, дӀасахоьхкуш болу. Хьан а веана, эцу чу а вахана, ас хьан лоьхьа долуш долу маьждиге а вахана, 10 минотана и ламаз дича, ах буьйсанна Ӏибадат дина санна ял ю хьуна. Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дича, ерриге буьйса Ӏибадат дина санна ял ю хьуна боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. КхоалгӀа цуьнан болуш болу пайда, мунафикъаллех ларвар. Мунафикъаллех ларде бохуш, даиманна АллахӀ Деле дехар дезаш ду-кх вай. ХӀунда аьлча вайна ца хууш нисдала а мега вай иза, вайна хууш нисдала а мега, Ӏехадала а мега вай. Цундела даиманна АллахӀ Деле, я АллахӀ Дела, мунафикъаллех ларде ахь тхо бохуша, доӀанаш дан дезаш бу, гуттар а хила болуш болу къонахой а, муха эцу мунафикъаллех кхоьруш хила вайна хаьаш ду. Эцу мунафикъаллех ларвалар, эцу мунафикъаллех цӀанвалар хир ду-кх хьуна, эцу ламазе хьо вахча, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر». Мунафикъаш нахана уггар ца дезаш хила долуш долу ламаз, царна дан ца луш хила долуш долу, царна дазлуш долу ламаз, иза Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз ду боху. Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз ду. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Эцу Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазе ца богӀуш болчарна, эцу Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазе ца богӀучарна, эцу баьхкача, шайн эхартахь АллахӀ Дала шайна луш болу мел, шайна кечдеш долу ялсаманера даржанаш, шайна хуьлуш йолу ял, шайна дика хуьлуш болу дика боху хиъча. ВаллахӀи, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн куьйгаш шайн догӀмаш тӀехь ца баккхабелча, шайн когаш тӀехь ца баккхабелча, шайн куьйгаш царна, шайн догӀмаш тихха а деш, маьждиге оьхур ма бара уьш боху. Делан Элчан къамелах теша деза шуна вай, бусалба вежарий. Хьо Ӏуьйра ламазе веача, хьо пхьуьйра ламазе веача, хьан представление йоцуш, оьрсийн маттара аьлча, инзаре доккха ял луш ю вайн сийлахьчу АллахӀ Дала. Аса пхьуьйра ламазе, Ӏуьйра ламазе баьхкича шайн хуьлуш йолу ял шайн хиъча, шайн догӀмаш когаш тӀехь ца баккхабелча, куьйгаш шайн догӀмаш тихха а деш богӀур бара уьш аьлла-кх, ма боккха бу иза, бусалба вежарий. ТӀаккха боху вайн Элчано, хьовсийша шайн, бусалба вежарий. Эцу ламазе ца богӀуш хила болуш болу нах, царна Делан Элча моццул оьгӀазвоьдуш хилла. Эцу ламазе ца богӀуш болчу нахана Делан Элча моццул реза хуьлуш ца хилла. Элча ма ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано боху тӀаккха, эцу ламазе ца богӀуш хила болуш болчу наха шен жамаӀат дӀа а хӀоттийна, эцу маьждиге ца баьхкина хила болуш болчу нехан шен царна накъостий а эцна, ваха а вахана, цӀераш летош, церан хӀусамаш ягго ма лаьара шен. Ойла йина тӀаккха. Делан Элча моццул эхь реза вина хьажа. Делан Элча хьайн моццул реза хилла хьажа тӀаккха. Хьо цкъа а маьждиге вогӀуш ца хилча, цкъа а хьан самаволуш ца хилча, наб кхетий вуьсу, гӀеллой вуьсу, юкъара волуш нисло, даимана ма нисло юкъара вале. ГӀаттахь кӀеннахь цкъа а шозза, тахана пӀераскан де дара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза ламаз, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь пӀераскан де динарг ду боху, со а висна-кх наб кхетта. Вай адамаш ду. Наб кхетий вуьсу, юкъара волий вуьсу, дегӀ дика доцуш вуьсу. Валлахи, хьайн ницкъ кхочу замангахь хьо цига дӀалелаш волуш, хьо могуш воцуш хила виснехь, цига вахана санна ял луш ма ю хьуна Дала. Наб кхетта виснехь, цига вахана санна ял луш ма ю хьуна Дала. Делан Элчан къамел ма ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, ай бусалба вежарий, вай Дела реза ван гӀерташ къахьега деза вай. Маьждиг улле а вале, маьждиг уллехь раз а вале, паргӀат а вале, вижий ма Ӏелахьний. Валлахи, биллахи, таллахи, хьуна дика бохкур бац хьуна. АллахӀ Дела вайна реза хир волуш вац шуна. Делан дин тӀедерза деза шуна вай. Тоьар ду хьуна, вайгара дуккха къинош дийлина, хьайн дахар хӀораммо схьалаца йиш, шен къинош шена хьакал дагӀа йиш, мел дукха ду вай къинош. Оцу къинош АллахӀ Дала геч ца дахь, вай хӀун дийр ду те? Вай хӀун дийр ду? Вай хьаьнга кхойкхур ду? Мила вер ву вайна орца АллахӀ воцург? Цундела, бусалба вежарий, Делан дин тӀедерзар. ХӀуъа дахделла, чекх ца даьллехь а. Вайна коьрта Ӏалашо хӀун ю? Вай маьждигаш хьаладуза дезаш ду шуна. Варийлашний, АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас шуьга, бусалба вежарий, уггар хьалха сайга а, шуьга а. АллахӀ Делан маьждигаш хьаладузахьара аша. Маьждиге гӀуш хилахьара шу. Шу ийманаш дика хир ду шуна. Шу Делаца йолуш йолу ойланаш дика хир ю шуна. Шу син паргӀат хир ду шуна. ХӀара са муха хӀума ю хаьий шуна? ХӀара дегӀан кхача безий? ДегӀан мала хӀума еза, дегӀан кхалла хӀума еза, и ца хилча дегӀ дӀа ца лела. Оцу кеппара вай кийрахь долуш долу, хӀо догӀмаш чохь долуш долу вай синош, цуьнан беза шуна кхача. И хӀун кхача бу хаьий шуна? АллахӀ Далла Ӏибадат дар ду шуна. АллахӀ Дела хьехавар ду шуна. Дика Ӏибадаташ дар ду шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Баккъала ийман диллинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала маьждигаш дезачарах дойла вай. Кхана догӀуш къематдийнахь цхьа де догӀур ма ду вай тахана, дӀа ма тоьтту вай иза. И цхьа хир дара цуьнан хан бохуш, вай цхьа чӀогӀа ойла тӀе ца йогӀуьйту цуьнан, вай ийманаш гӀийла долу дела. Амма цхьа де догӀур ма ду тахана. Вай шуна хевшина Ӏаш ду вай. Цхьана дийнахь АллахӀ Дала шен хьалха дӀахӀиттор долуш ма ду вай. АллахӀ Дала оцу къематдийнахь ша дерриге халкъ хьала а гӀаттийна, и малх тӀе а балийна, цхьа милла тӀе а балийна, мел уллехь хир бу и тӀаккха. АллахӀ Дала и йовхонехь хьацаршкахь боттур болуш ма бу шен лайца хьалха, хьесап дӀадоладалле хьалха. Оццул бӀаьрзабеллачу хенахь, шаьш жоьжахатен чу дахийтина а, хӀун хьолера дӀадахахьара бохуш хилча, муха хьал хир ду цигахь, бусалба вежарий? Жоьжахатен чу дахийтина а, хӀун хьолера дӀадогӀур дацара те АллахӀ Деле бохуш, хӀо пайхамар тӀе боьлхуш, оцу пайхамаро оцу пайхамар тӀе гӀо бохуш, аьххар вайн элчанна тӀекхочур болуш бу-кх уьш. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха Делан элчано деха а дехна, АллахӀ Дала хьесап тӀаккха дӀадолор долуш ду-кх хьесап. Оцу денахь, оцу малхехь а боцуш, оцу кхерамехь а боцуш, кхерабелла а боцуш, гӀайгӀане хилла а боцуш, Делан цхьа лайш хир болуш ма бу. Царах, элчано багарбинчарах бу-кх маьждигаш дукха дезаш хила болуш болу нах. Маьждигехь жамаӀат ламазаш дукха дар дезаш. Хала ду иза, бусалба вежарий. Кхана долчу къематдийнахь оцу халонна кӀелхьара вала, хӀо маьждиг чуьра арадовла а ца дезара-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна. Шен элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан тӀехь дазар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала суннатан тӀехь дазар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша ма-бохху дуьнен чохь дахар лойла вайна. Ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца Фирдовс ялсаманах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.